بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, вай бусалба вежарий, веза хинна Дала вай вовшахкхетар, деш долу Ӏибадаташ, Ӏамалш Дала шен дуьхьа йойла. Веза хинна Дала диканца бекхам бойла вайна. Вай молла кхайкхарехьа, суннаташ дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. И суннатех тӀаьхьа вай совцучу хенахьа, булугӀ тӀехь доьалгӀа суннатех дон севцара-кх вай, дон. Молла кхайкхар ша суннат ду, оцу молла кхайкхар суннатехь суннаташ долуш долу хӀума, иза булугӀ доьалгӀа суннат ду, иза 15 шо кхаьчча хилар. 15 шо кхаьчча тӀех хилар ду, 15 шо кхаьчча хьалаван хилар ду-кх. يستحب أن يكون المؤذن بالغا. И молла кхойкхуш волу стаг 15 шо долуш хилар, цул совнаха хилар, иза кху суннатех суннат ду боху. لأنه أكمل وأولى. Иза дона кхачаме ву хьуна, томехь ву хьуна иза жимачу берал боху. وإن كان يصح أذان الصبي المميز. Амма дона 15-ра далаза долчу берегара, кхехь кхиъна долуш дона, дӀадуьйцург, схьадуьйцург хууш долчу, мумаййиз долчу берегара, цуьнгара дона магам мегий боху. ПхоьалгӀа дона суннат, العادلة, Ӏадила, и Ӏадил хилар. Иза бакъонна тӀехь хилар, нийсонна тӀехь хилар, молла кхойкхуш верг цӀена стаг хилар, оьзда стаг хилар боху маьӀна ду-кх цуьнан. يستحب أن يكون المؤذن عدلا, Ӏедал волуш дона, нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь и хилар. Иза суннатех суннат ду хьуна иза, ذا سيانة في دينه, оцу динехь дона томехь верг дона, бакъонна тӀехь верг, нийсонна тӀехь верг. والمروءة وخلق. Иза мурура ва хулкъ дона, иза оьзда стаг, гӀиллакх долуш стаг дона, и хилар, кхойкхуш верг дона. لأنه أمين على المواقيت, хӀунда аьлча и вайн тешаме вуй, хан хенаш, хан хилла аьлла вайна билгалйаккхарехьа, иза вайна тешаме вуй боху. فيقبل خبره عن الأوقات, тӀаккха цуьнан хабар, молла хан хилла вайна аьлла, вайга дона молла кхайкхичи дона вай тӀаккха и тешаме стаг ву, вай маьждиге даха деза дона хан хилла дона аьлла, вай маьждиге даха. Иштта боху, وإن كان فاسقا, нагахь санна фасикъ ву-кх. Масала дона, ну, шена молла лелаш стаг ву-кх. صح أذانه, амма мага мегар ду цуьнгара, цхьа бен йоцуш дона стаг ву хуьлу дона, и цуьнгара молла кхайкхарехь мага мегар ду боху, وهو مكروه, макрухӀ-м ду и. Нежелательно ду и хуьлу-кх дона. Нежелательно ма алахь олу, нежелательно ца аьлчи, кхетийта оцу макрухӀ бохучунна олий, ала нисло-кх. الصيت حسن الصوت. ЙолгӀа суннат, иза ахь дона чӀогӀа молла кхойкхуш хьо хиларе, хаза дона макъамехь дона, иштта хьо кхойкхуш хиларе, иза суннатех суннат дона боху. يستحب أن يكون المؤذن صيتا وهو شديد الصوت. Иза дона суннатех суннат дона, и молла кхойкхуш верг гӀар чӀогӀа йолуш хилар. ورفيعه дона, мохь тоьхна олуш и хилар. وأن يكون حسن الصوت дона, тӀаккха иштта дона хаза макъамехь дона и кхойкхуш хилар. Цхьа молла кхойкхуш дона гӀалахь къаьстина дона, цхьа маьждигехь цхьа нах гуллучу хенахь дехьа-сехьара, вайна цхьа Ӏарбий бохуш, церан дона Ӏелам нах бохуш, цхьа гулламаш хуьлу-кх дона дуккха маьждигехь гӀали тӀехь. Эццахь дона цара кхойкхуш валош дона цхьа стаг ву, молла кхойкхуш оцу хенахь. Иза дона барам чӀогӀа болуш, чӀогӀа дика кхойкхий, хаза кхойкхий дона моллех. ТӀаккха массарна а чохь дона болчарна цхьа томехь хуьлий. لأنه أرق لسامعيه, дон, хӀунда аьлча, дон, ладоьгӀуш волчунна и хаза молла кхойкхуш хилча, дон, оцунна дог даш ма деш цунна боху, цунна тамамехь ма хуьлий боху. لأن النبي صلى الله عليه وسلم اختار أبا محذورة لصوته. Аба Махьзур бохуш верг, дон, элчано, صلى الله عليه وسلم, хаьржира боху, иштта, дон, мохь тоьхна цо и дика кхайкхарна. وقال عليه الصلاة والسلام لعبد الله بن زيد رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, дон, оцу Зайдине, дон, бин Зайдин кӀанте Ӏабдиллахе, дон, элира цо боху: الذي رأى الأذان في نومه. Иза, дон, вай дийцира, дон, оцунах лаьцна хьадис, иштта, дон, вай муьлхха кхайкхийта, дон, жуьгташ санна, цӀуза локхуш кхайкхийта вай, я эрмалоша санна, горгал тухуш кхайкхийта вай бохуш, иштта ойланаш беш хенахь, оцу, дон, Ӏабдилла бин Зайдин кӀанта элира боху, шена гӀенах иштта кхойкхуш хезнера шена аьлла. Элчане, عليه الصلاة والسلام, дийцира цо боху, тӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, тӀе а эцна, иштта, дон, дӀабахара уьш боху оцу хьадисехь, иштта ду кхечу хьадисашкахь, кхин кхечу кепара а ду. ТӀаккха иштта, дон, Элчано, صلى الله عليه وسلم, элира боху: فقم مع بلال, гӀо, дон, Билал волчу, فألق عليه ما رأيت, дон, хьайна гӀенах дайнарг дийца, дийца цунна, فليؤذن به, дон, иштта моллех кхайкха, кхайкха цунна, فإنه أندى صوتا منك, и хьол, дон, гӀар чӀогӀа хиларехь, хаза хиларехь, дон, и хьол, дон, гӀоле ву хьуна аьлла, иштта элира боху. ولزيادة الإبلاغ في رفع صوته, дон, иштта мохь тоьхна, дон, молла кхайкхарехь, иза иштта хьол гӀоле ву хьуна боху маьӀна хуьлу цунах. ВорхӀалгӀаниг хӀун ду аьлча, ворхӀалгӀа суннат البصر, гуш хилар и, бӀаьрзе воцуш. يسن أن يكون المؤذن بصيرا. И молла кхойкхуш верг са гуш хилар. ليعرف الأوقات, дон, хенаш цунна билгал йолуш, дон, хен билгал йолуш, дон, и хилар. ХӀинца вайна сахьташ, телефонаш хьуна хаам бо, тхо хьалха, дон, иштта ца хилла кхин, дон, молла кхойкху хан хилла олий, дон, хаам бо. Иштта цу хенахь ган дезаш хилла цунна и. ويكره, карахӀат ду, أن يكون الأعمى, бӀаьрзе хилар, са ца гуш хилар, дон, кхайкхар иза карахӀат ду боху. لأنه ربما, дукха غلط في مواقيت, дон, и гал ма волу, хенаш, дон, билгал ярехь, дон, цуьнан хенаш ца йовзарехь, молла кхойкхуш хилча, и гал ма волу боху. فإن كان معه بصير لم يكره, амма бакъду, дон, цхьа тешаме волу цунна уллехь са гуш верг хилча, иза-м тӀаккха, дон, мага мегар ду боху. لأن ابن أم مكتوم كان يؤذن مع بلال. ТӀаккха Умму Мактум боху Билалца цхьаьна, дон, кхайкхира боху и. БархӀалгӀа суннат хӀун ду аьлча, الالتفات, вай молла кхойкхучу хенахь, и «حي على الصلاة، حي على الفلاح» аьлла, вай, дон, гӀортол дӀасаерзор ду-кх, дон, молла кхойкхучу хенахь. Иза суннатех суннат ду боху. ويستحب للمؤذن أن يلتفت بعنقه, дон, шен гӀортол, молла кхойкхуш волчунна шен гӀортол, вай ма-аллара, дон, дӀасаерзор, иза суннатех суннат ду хьуна. لا بصدره, дон, некха уций доцуш. Некха уц дӀасахьийзар вац и, вуьшта, дон, гӀортол дӀасахьовзор ю цо иштта, дон. يمينا عند قوله, аьтту агӀор ерзор ю цо шен гӀортал, ша олучу хенахь, «حي على الصلاة» олучу хенахь, аьтту агӀор ерзор ю цо. ويسار عند قوله «حي على الفلاح، حي على الفلاح» олучу хенахь, аьрру агӀор ерзор ю цо иштта. لما روى أبو جحيفة дийцина, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна: «رأيت بلالا يؤذن», шена Билал вайра боху, дон, молла кхойкхуш. «فجعلت أتتبع فاه هنا وهاهنا بأذني يمينا وشمالا». Иштта ша молла кхойкхучу хенахь шен гӀортол, дон, дӀасаерзайора цо боху. «حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح», аьлла, иштта, дон, дӀасаерзайора цо боху. الترتيل. الترتيل боху Къуръан чохь сурат Заммилехь далийна ду Дала Къуръан чохь, астаӀизу биллахӀ, «ورتل القرآن ترتيلا» аьлла, Къуръан аят ду. Аша дон молха, шу хӀуъ деш хенахь, шаьш дон Къуръан доьшуш хенахь, аша хаза макъамехь дешийла аьлла. Хаза макъамехь, тажвидца дон, иштта Ӏамадойла дешийла аьлла, вайга дон, иштта омар дина, омар ду и. Иза и боху маьӀна ду кхунна. «يسن ترتيل كلمات الأذان», иштта шен дон тартилехь, хазачу макъамехь дон и молла кхайкхар, иза суннатех суннат ду хьуна, «وهو إذا تأنى فيه» дон, иза дахдина дон, молла кхайкхар ду хьуна. «فيجمع بين كل كبيرتين بالصوت» дон, иштта дон, такбира деш хенахь дон, иштта дахдеш дон, алар дон. «ويفرد في باقي كلماته» дон, дисина дерг дешнашкахь ша-ша доккхуш дон, и алар дон боху. «لأن الأذان للغائبين», хӀунда аьлча вай молла кхайкхар, иза нахана дон хаийтар ду вай. Вай ваьшна молла кхойкхуш дац вай, нах маьждиге кхойкхуш молла кхойкхуш ду вай. Цундела коьртаниг хӀун ду вай, и нахе хаийтар мел а дон, иза цаьрга дӀакхачадар. «فكان الترتيل فيه أبلغ» дон, иштта тартилехь дон вай кхайкхичи, иза дон, тӀаккха тоьлуш дон боху. «ويسمى», цунна цӀе йоккху, «الترسل» аьлла, иштта дон, «وهو ترك العجلة», иза дон, цхьа сиха кхайкхина. «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح» аьлла дон, сиха ца луш, меллаша дон, иштта оза а деш, кхайкхар иза дон, суннатех суннат дон боху. «لما روى أبو هريرة» дийцина, «وجابر» дийцина, «رضي الله عنهما», Дела реза хила цаьршинна, «عن أبي الزبير» дийцина, «مؤذن بيت المقدس», Байтул-Мукъаддасехь дон, молла кхайкхийла боху. «أن عمر رضي الله عنه», Дела реза хила цунна, «إذا أذنت فترسل», элира боху. Хьо молла кхойкхуш хенахь сиха ца луш, хьо дон, иштта хаза кхайкха ма беззара дон, макъамехь кхайкхийла хьо аьлла дон. Хан хилий вайна? Иза чекхдаьккхина волуш со. «يكره التمطيط بالأذان» дон, цхьа тӀех дахдина, цхьа томехь доцуш тӀех дахдина. Иштта ала, иза карахӀат ду хьуна боху, «وهو تمديده» дон, иза дахдар ду и боху. Иштта цхьа тӀех дон, эшарг а даьккхина дон, кхайкхар иза дон, томехь дац шуна боху. Везан волу Дала и кхайкха ма-деззара нисса дон, молла кхайкхачарех дойла вай, кхайкхича дон, Дала юьззина ял хуьлучарех дойла вай, والحمد لله رب العالمين.